Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен пӗтӗмлетӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра республикӑра тавар туса илесси ӳснӗ, ҫурт-йӗр ытларах хӑпартма пуҫланӑ, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес лару-тӑру лайӑхланнӑ. Чӑваш Ен социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра хими, резина, пластмасс хатӗрӗсем кӑларакан предприятисем ҫулталӑка лайӑх кӑтартусемпе пуҫланӑ. Ҫакна контрактсен калӑпӑшӗ те аван ҫирӗплетсе парать. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫ те регионта кал-кал пырать. Кӑҫал вӑл 93 000 ытла тӑваткал метрпа танлашнӑ. Пӗлтӗрхипе шайлаштарсан ку 115%. Правительство пайташӗсем ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх, вӗрентӳ аталанӑвне социаллӑ ыйтусемпе ӗҫлекен коммерциллӗ мар пӗрлешӳсене пулӑшу парассине те пӑхса тухрӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина налук тытӑмне улшӑнусем кӗртесси пирки пӗлтерчӗ. 2013 ҫултан пуҫласа налук кодексӗпе килӗшӳллӗн куҫман пурлӑхшӑн кадастр хакне пӑхса хырҫӑ тӳлемелле. Ҫакнашкал йӗрке ҫӗршыври субъектсен 70 процентӗнче вӑя кӗнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ йӗрке административлӑ ӗҫ тата суту-илӳ центрӗсене пин тӑваткал метртан пӗчӗкрех пурӑнмалли мар ҫуртсене пырса тивмест. Пирвайхи кӑтартусем тӑрӑх республикӑри 321 объект хуҫисен ҫӗнӗлӗхпе килӗшӳллӗн налук тӳлеме тивӗ. Унсӑр пуҫне финанс министерстви тивӗҫлӗ канӑва тухнисене транспорт налукӗнчен хӑтарма ыйтать. Ларура ытти ыйтусем тавра та калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри лавккасенче 22 сехет хыҫҫӑн эрехсӗр пуҫне сӑра, сидр тата ытти алкоголь хутӑшне сутма чарасшӑн. Унсӑр пуҫне нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнче вырнаҫнӑ ресторанпа кафесенче тата барсенче те. Малашне кафесемпе барсенчи эрех-сӑра ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа каҫхи 22 сехетчен ҫеҫ туянма пулӗ. Пысӑк уявсем ирттернӗ вӑхӑтра ҫын нумай хӗвӗшекен вырӑнта алкоголь продукцине пачах та сутмӗҫ. Ларӑва пухӑннисем кунашкал улшӑну ӗҫкӗҫсемпе кӗрешме пулӑшнине каларӗҫ. Аса илтеретӗп, Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх Раҫҫейри кашни виҫҫӗмӗш преступлени эрех-сӑра ӗҫекенсем тунипе пулать. Ку енӗпе ҫынсем мӗн шутлаҫҫӗ-ха? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтӑма тухрӗ. 22 сехет хыҫҫӑн сӑра, эрех, сигарет тавраш вообще сутма пӑрахтармалла. Кирлӗ япала та мар вӑл. Эпир ҫамрӑк чухне вӑл япала пулман. Халь те мӗн тума кирлӗ вӑл? Чарни килӗшет, ҫӗрле ӗҫме кирлӗ мар ҫынсене. Мана чӑрмантармасть, мана никам та чӑрмантармасть. Ну ҫавах та Ман ҫынсене урӑх курас килет пурне те. Ӗҫекен ҫынсене юратмастӑп эп просто. Эрех-сӑра сутассипе улшӑну кӑҫалхи ҫурла, авӑн уйӑхӗсенче вӑя кӗрӗ. Ҫитес вӑхӑтра документа Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухӗ. Ку эрнере республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра пулчӗ. Михаил Игнатьев Ӗҫлӗ Раҫҫей организаци йӗркеленӗ бизнес-пӗрлешӳсен анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Шӗкӗр хулара Раҫҫейӗн пӗтӗмӗшле тата уйрӑм регионсен инвестици илӗртӳлӗхӗ ҫинчен калаҫрӗҫ. Ӗҫлӗ Раҫҫей обществӑлла организаципе пирӗн республика тахҫанах туслӑ ҫыхӑнусем йӗркеленӗ. Ӗҫлӗ Раҫҫей пӗрлӗхӗн ертӳҫи Александр Репик хӑй сӑмахӗнче цифрӑллӑ экономикӑн ӑнӑҫлӑхӗ хальхи технологисенчен кӑна мар, хӑйсен ӗҫне пӗлекен ӑстасенчен те чылай килнине асӑнчӗ. Пирӗн региона илес пулсан ӗҫ климачӗ те, сывлӑх сыхлавпа вӗрентӳ тытӑмӗнчи пахалӑх та ӳссе пырать. Ҫакӑ пӗтӗмпех халӑхӑн пурнӑҫ шайне ырӑ витӗм кӳрет. Регион ертӳҫин команди вӑйлӑ пулсан ҫитӗнӳсем тӑвасси та куҫкӗрет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вара нумай ертӳҫӗшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче, палӑртрӗ Александр Репик. Пилӗк ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин кашни ҫыншӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ хушусем кӑларнӑччӗ. Халӑхра вӗсем Путинӑн май указӗсем ятпа сарӑлчӗҫ. Асӑннӑ документсем пурнӑҫӑн пур енне те пырса тивеҫҫӗ. Чӑваш Ен палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра туса пырать-и? Ыйтӑва ятарлӑ канашлура уҫӑмлатрӗҫ. Экономика, патшалӑх ӗҫӗ, вӗрентӳпе наука, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр, шалу. Ҫу уйӑхӗнчи указсем этем пурнӑҫӗнчи, ҫӗршыв аталанӑвӗнчи мӗнпур тытӑма витӗм кӳреҫҫӗ. Хушусенче тӗллевсене палӑртнипе танах вӗсене пурнӑҫламалли ҫул-йӗре те кӑтартнӑ. 2020 ҫулччен кашни тытӑмра курӑмлӑ ҫитӗнӳ пулмалла. Вӗсенчен пӗри – ӗҫ укҫине ӳстересси. Социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансен шалӑвӗ ҫулсерен ӳснине палӑртмалла. Пӗлтӗрхи кӑтартӑва 2015 ҫулхипе танлаштарсан вӑтамран шалу виҫи 3% ҫурӑ хӑпарнӑ. Республикӑра пилӗк ҫулта халӑх пурнӑҫне пур енлӗн лайӑхлатма сахал мар ӗҫ тунӑ. Медицина тытӑмӗнче васкавлӑ пулӑшу вӑйланчӗ. Ял тӑрӑхӗсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем хута каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ поликлиникӑсем ҫӗкленеҫҫӗ, киввисене юсаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли республикӑра вилекенсен шучӗ чакнӑ. Чӑваш Енри спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен шучӗ ӳснӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче те пысӑк ҫитӗнӳ тунине палӑртмалла. Регионта ача садне черетсем ҫукпа пӗрех. Виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пурне те вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ача. Ача пахчисемпе шкулсем тӑвассипе республика малалла та ӗҫлӗ. Владимир Путинӑн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫлама хыснаран 30 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвне пӗр кӑлтӑксӑр пурнӑҫламаллине каларӗ. Шутлавпа тӗрӗслев палати пӗлтернӗ тӑрӑх, республика правительстви палӑртнӑ ӗҫ-хӗле тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Мускавран Кремльтен килсе ҫитнӗ ырӑ хыпар. Ӗҫре ҫитӗнӳсемшӗн, общество ӗҫӗ-хӗлӗнчи чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Хисеп орденӗпе чысланӑ. Асӑннӑ указа вӑл ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Экологи ҫулталӑкӗнче ҫутҫанталӑк тасалӑхӗшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пирки эпир тӑтӑшах каласа кӑтартатпӑр. Ырӑ тӗслӗхсемпе пӗрлех йӗркесӗрлӗх хуҫаланакан вырӑнсене те ҫитсе килетпӗр. Ҫулҫӳревсенче ҫӳп-ҫаппа чыхӑнакан ялсене те тӗл пулатпӑр. Кил таврашӗнчи ӑпӑр-тапӑртан тасалас тесе хӑш-пӗр ҫӗрте халӑх ӗлӗкхиллех ҫырманалла утать. Анчах та ку вӑл тавралӑха тата та ытларах варалани сиен кӳни пулать-ҫке. Тасамарлӑха пӗрисем куҫ хупса иртсе каяҫҫӗ пулсан, теприсем чан ҫапсах ҫутҫанталӑка упраса хӑвармаллине асӑрхаттараҫҫӗ. Мальвина Петрова корреспондент та ҫавсен йышӗнчен. Тирпей-илем хӑвӑнтан пуҫланать тени харпӑр хӑй картишне тасатнӑ та ҫырлахнӑ тенипе пӗр килмест. Тепӗр хут вӗрентеҫҫӗ Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем. Ҫывӑхри ҫырмасемпе юшкӑнсене ҫӳп-ҫаппа тултарнине куртӑр пулсан тӑхтамасӑр чаплӑ телефонӑрсене кӑларӑр та пире пӗлтерӗр теҫҫӗ вӗсем. Пӗр сас та хуравсӑр юлмасть. Паянхи кун юр ирӗлсе пӗтнӗ хыҫҫӑн 37 лаптӑк уже палӑртнӑ ку ресурс ҫине. Мӗншӗн тесен халь халӑх ытларах сообщенисем ҫырать, обращенисем тӑваҫ. Лайӑх тӗслӗхсем тоже пур. Вӑрнар районӗнче, Элӗк районӗнче. Пӑшӑрхантаракан вырӑнсем те сахал мар. Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрмар, Тӑвай районӗсенче кӑна тӑватӑ кунта 10 таса мар лаптӑк тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Аслӑ Чак тӑрӑхӗнче. Чи хӑрушши, хыткаяшсемпе пӗрлех выльӑх-чӗрлӗх виллисене те ҫакӑнтах вӑркӑнтарнӑ. Ҫак йывӑр ыйтӑва татма пулать. Ӗлӗкех каланӑ, пӗччен сурсан типсе пырать, халӑх сурсассӑн кӳлӗ пулать тесе. Паянхи куна илес пулсассӑн халӑхсем халь харпӑр хӑй килӗнче ҫӗрулми лартаҫҫӗ, ытти пахча-ҫимӗҫ лартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн халӑх пушӑ мар. Эпир ӑна пӗлтӗр те тасатнӑ, кӑҫал та тасатӑпӑр, но вӑл вӑхӑтлӑха анчах. Халӑх каяллах ҫакӑнтах килсех пӑрахать. Мӗшессем площадкӑсем кирлӗ, ҫавӑн пек компанисем кирлӗ, мусора вӑхӑтра турттара тӑраканни. Ҫутҫанталӑк саккунӗпе кашни пулӑмпа япала татӑлми ҫыхӑнура тӑрать. Ҫӳп-ҫапа турттарса кӑларакан компанисем, ятарлӑ вырӑнсем ҫукки те ҫакнашкал инкек патнех илсе тухать. Малашлӑх синкерлӗ ан пултӑр тесен ку ыйтӑва ырана хӑварма юрамасть. Ҫутҫанталӑк сыхлавӗн министерствипе прокуратура ҫак лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмӗ. Ӗҫ вырӑнтан хускалнӑ. Чӑнах та, ял илемӗпе хӑвачӗ унта пурӑнакансенчен нумай килет. Ҫынсем тӑрӑшуллӑ та хастар пулсан тӑван кӗтес те аталанса та чечекленсе тӑрӗ. Ҫакнашкал ҫынсене эпир Етӗрне районӗнчи Элешкушкӑнь ял тӑрӑхӗнче тӗл пултӑмӑр. Кунта пурӑнакансем те, тӗрлӗ вӑхӑтра ялта ҫуралса ӳссе тӗнче тӑрӑх саланнӑ ентешсем те пухӑнчӗҫ ял уявӗнче. Вӗсемпе пӗрле манӑн ӗҫтешӗм Дина Кустова та несӗлсен йӑли-йӗркисене аса илчӗ. Ялта ӳсекен йывӑҫран хулӑн турат касса илмелле, ӑна чутласа вӗтӗ хунавсене иртмелле те ҫакнашкал уяв йывӑҫҫи хатӗрлемелле. Ун ҫине ваттисем, ялта пурӑнакан сумлӑ ҫынсем тӗрлӗ ал шӑлли ҫакаҫҫӗ. Уяв лайӑх ирттӗр, кӑмӑлпа, савӑклӑ туйӑмпала савӑнса ӗҫсе лайӑх ирттерсе мала пултӑр. Пирӗн йӑхсен ӗмӗрӗ ӗмӗр-ӗмӗр малалла ӗрчесе пытӑр. Йӑх ял ан хупӑнтӑр, ял ешерсе пытӑр. Пил илнӗ хыҫҫӑн ял халӑхӗ тӗп урампа утса тухать, юрӑ юрласа хӑйсен ялне мухтать, ыттисене те уява тухма йыхравлать. Йӑла-йӗрке тӑрӑх уяв йывӑҫҫине ял пуҫне лартса хумалла. Кӑҫал ҫак сумлӑ вырӑнта тепӗр палӑк ӳссе ларчӗ. Унта Элешкушкӑнь ялӗн ятне-шывне палӑртнӑ. Малалла кашни йӑхран пӗрер каччӑ тухса ялти йышсен вӗҫӗ ан пултӑр, ҫак ял ҫӗр ҫинчен ан ҫухалтӑр тесе тупа тӑвать. Уява малалла тӑсса ял ҫыннисем ятарлӑ лапамра пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗр-пӗрне саламласа уява йӗркелеме пулӑшакансене тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Ял пурӑнать пулсан хуҫалӑх пурӑнать, хуҫалӑх пурӑнать пулсассӑн сирӗн ял пурӑнать. Таса пулӑр, сывӑ пулӑр. Сирӗн тӑрӑхра пӑхатӑп питӗ тараватлӑ, паттӑр, маттур ҫынсем питӗ нумай. Вӗсем районта мар, республика мар, республика тул енче те питӗ паллӑ ҫынсем. Тавах ҫын пек малалла та пуласчӗ, семьесем, ачасем малалла та ҫуралса пыччӑр. Тепре каласан, мӗнле калаҫҫӗ чӑвашсем, ҫумӑрӗ ҫутӑр, юрӗ ҫутӑр, вӑрҫи ан пултӑр. Икӗ ӗмӗр ҫурӑ тултарнӑ ялта паян 70 кил. Элӗш кушкӑнсем пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ваттисем пиллесе хӑварнӑ йӑлапа пурлӑха упраса пурӑнаҫҫӗ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫ-хӗлне тишкернӗ тӑрӑх Чӑваш Республики уйрӑмӗсем ҫӗршывра чи тухӑҫлӑ ӗҫлекеннисен шутне кӗнӗ. Халӑха документсемпе вӑхӑтра та ҫӳллӗ шайра тивӗҫтернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса ӗненчӗ. Тин кӑна кун ҫути курнӑ пулсан та хальхи саманара ачан пурнӑҫне документсӑр йӗркелеме май ҫук. Ҫуралнине ҫирӗплетекен хут е СНИЛС, ача ҫуралсан паракан тӗрлӗрен пособи илмешкӗн вун-вун ҫӗре чупмалла мар паян. Иккӗмӗш ача валли капитал, виҫҫӗмӗш ача валли ҫӗр памалли сертификатсене кунтах ыйтса ҫырма пулать. Вунӑ ыйтупа пӗр ҫӗре. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центра васкаҫҫӗ вӑхӑта хӗрхенекен ҫынсем. Очереди мало. Кунта эпир ачасем валли пособисем паман тата хваттер укҫине сахалрах тӳлеттерме ыйтса ҫырнӑччӗ. Питӗ хӑвӑрт пулать, черетсем ҫукпа пӗрех. Пысӑклансан та хутсӑр инҫе каяймӑн. Руль умне ларма ирӗк паракан удостоверение ку таранччен патшалӑх автоинспекцинче кӑна панӑ пулсан, пӑрахӑҫа тухнине ҫӗнетме нумай енлӗ пулӑшу паракан центра кӗрсе илме май пур. Районсенче пурӑнакансем те ҫак ҫӑмӑллӑхпа тахҫанах алнӑ усӑ кураҫҫӗ. Вара хӑйсен паспорт ҫинче ҫакӑнта личный подпись тенӗ ҫӗрте ҫакнашкал подписьне лартас пулать. Ҫӗнӗ паспортпа лайӑх усӑ курӑр. Тата килӗр пирӗн пата. Чӑваш Енре чи малтан уҫӑлнӑ центрсенчен пӗри шутланакан Муркаш уйрӑмӗнче 5 уйӑхра 7 пине яхӑн ыйту тӑратнӑ. 152 тӗслӗ пулӑшу панӑ. Ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк пулнине пӑхмасӑр ҫынсем черетре тӑманпа пӗрех. Документсене йӗркене кӗртме вӑхӑт пачах тупайманнисемшӗн вара хӑш-пӗр ялти тӗслӗх вулавӑшӗсенче ятарлӑ офиссем ӗҫлеҫҫӗ. Количество дел пӗрре. Пӗрре, Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫӗ-хӗлне халӑх хӑй хаклать. Хальлӗхе ырӑпа асӑнать. Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑххисен йышӗнче пулни те чӑвашсем тухӑҫлӑ та пахалӑхлӑ ӗҫлеме пӗлнине ҫирӗплетет. Автомашина ҫулӗсене юсама тата ҫӗнӗрен сарма кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Калӑпӑр, хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн 500 ытла ҫухрӑм автоҫул юсама палӑртнӑ. Асӑннӑ программа еплерех пурнӑҫланнине пӗлме Татьяна Раевская корреспондент Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Шупашкар районне ҫитсе килчӗ. Шупашкар агломерацине тӗп хулапа пӗрлех Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкарпа Муркаш районӗсем кӗреҫҫӗ. Пирӗн ҫул ҫӳрев спутник хулари гидростроительсен бульварӗнчен пуҫланчӗ. Кунти ҫул тӑршшӗ 500 метрпа танлашать. Ӑна «Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем» программӑпа килӗшӳллӗн нумаях пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ. Виҫӗ ача амӑшӗ Елена Эвишева юнашар вырнаҫнӑ парк урамӗнче пурӑнать. Кунсерен ҫак ҫулпа иртсе ҫӳрет, малтанах питӗ йывӑрччӗ тет вӑл. С коляской, не с такой маленькой, а с большой. Хӗлле эпир пысӑк кимӗпе ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ҫулсем япӑхран виҫӗ хутчен урапасене улӑштарма тиврӗ. Кашни урапа вара 200 тенкӗ тӑрать. Гидростроитель урамӗнчи ҫула юсанишӗн пысӑк тав каласшӑн. Парк урамне те эпир юсасса шанатпӑр. Тепӗр чарӑну вырӑнӗ Анат Атӑл урамӗнче пулчӗ. Кунти ҫул кимӗ станцийӗ патне ҫитерет. Вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Гидростроитель урамӗнчи тата кунти ҫула юсама пӗтӗмпех Сергей Егоров предпринимателе шанса панӑ. Малалла эпир Шупашкар районне ҫитрӗмӗр. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программа тӑрӑх Янӑш ялне ҫитерекен ҫула юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулсенчех тунӑ пулнӑ. Кӗҫӗн Турханпа Янӑш ялне ҫыхӑнтаракан ҫул тӑршшӗ икӗ ҫухрӑм ытларахпа танлашать. Пӗрре пӑхсан вӑл япӑхах та мар пек курӑнать, анчах та кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫине-ҫине тӗл пулакан шӑтӑк-путӑк самай йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Уйрӑмах автомашинӑсене сиен кӳрет вӑл. Кӗҫӗн Турханта паян 200 ытла ҫын пурӑнать. Кунсерен шкул автобусӗ ачасене Янӑшри пӗлӳ ҫуртне турттарать. Шупашкарпа район центрне ҫӳрекенсем те сахал мар. Автомашина хуҫисем палӑртнӑ тӑрӑх час-часах тимӗр урхамаха юсама тивет. Ку вара хушма тӑкак. Чи хӑрушши, паллах, ҫул ҫинче инкек сиксе тухма пултарасси. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта ҫывӑхра ҫырмара машинасем айккинелле каясран барьерное ограждение пулать унта пирӗн. Тоже вӑл техника безопасности пӑхса хӑварнӑ эпир ӑна, пӑхса тухнӑ чухне ҫул ҫинче. Школьный автобуссене унсӑрӑн стройматериалсене турттарса килеҫҫӗ. Июнь. вӗҫне, ой, варринелле ҫаксене пӗтермелле пирӗн. Юсав ӗҫӗсене хӑш вырӑнта тата хӑҫан ирттерессине Мускаври ятарлӑ комисси тата вырӑнти халӑх ыйтнине шута илсе палӑртнӑ. Паян-ыран ӗҫсем Муркаш районӗнче те пуҫланӗҫ. 50 ҫул каялла ӗҫри пуҫарулӑхшӑн тата лайӑх кӑтартусемшӗн Елчӗк районӗнчи Победа хуҫалӑх Ленин орденне илме тивӗҫ пулнӑ. Сӑмах май ӑна пӗтӗмпе те республикӑри виҫӗ хуҫалӑха кӑна панӑ. 90-мӗш ҫулсенче пулса иртнӗ йывӑр лару-тӑрӑва ҫӗнтерсе паянхи кун та малта пыракан хуҫалӑхсен шутӗнче. Халӗ ӑна Николай Головин фермер ертсе пырать. Ҫитсе курар-ха Елчӗк районӗнчи тӗслӗх хуҫалӑха. Елчӗк районӗнчи Победа хуҫалӑха Николай Головин 95-мӗш ҫултанпа ертсе пырать. Малтанах кунта 100 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх пулнӑ пулсан, паян 10 хут ытларах. Хуҫалӑхра ула-чӑла ӗнесем тытаҫҫӗ. Ҫак ӑрата аталантарас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кунта 260 ытла сӑвакан ӗне. Ирхи сӑвӑм 5 сехетре пуҫланать. Хуҫалӑхра тӑрӑшуллӑ та типтерлӗ хӗрарӑмсем ӗҫленине фермер ҫийӗнчех палӑртса хӑварчӗ. Дояркӑсене меллӗрех пултӑр тесе пӗтӗмпех автоматика ҫине куҫарнине пӗлтерчӗ. Эп килнӗ чухне, конечно, кунта ним те ҫукчӗ. Развалина весь развалюхаччӗ. Ҫичӗ вите эпир ремонт туса, реконструкци туса ӗҫе кӗртсе тӑмӑр. Ҫавӑн пекех акӑ кӑҫалхи ҫул та эпир 400 пуҫлӑх ӗне вити тума хатӗрленнӗччӗ. Чӑнах та субсиди парайманнипе ӗнтӗ кӑҫал тепӗр ҫула хӑвартӑмӑр. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне Николай Головин кунта тӑрӑшакансенче курать. Паян «Победа» хуҫалӑхра 56 ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫине вӗсем 18-20 пин илсе тӑраҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе «Победа» хуҫалӑх малалла талпӑнать. Хӑйсен укҫипе кӑҫал 100 пуҫлӑх ӗне пӑрулаттармалли ҫӗнӗ йышши вите тума тытӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗ вӗҫне ӑна хута яма палӑртнӑ. Ирех тӑрать тумланать, тӳрех ӗҫе тытӑнать. Нарспи мар, Сетнер мар, Вӑрнар районӗнчи Кӳстӳмер ялӗнчи дояр. Ӗне сумалли ятарлӑ хатӗре салатса пуҫтарас енӗпе ҫӗршывӗпе те Александр Политова ҫитекенни ҫук. Кӑҫал Раҫҫейри ял спорт ӑмӑртӑвӗсенче ҫӗнтернӗ ҫамрӑк спортсменпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Утса мар чупса ӗҫлет ялти ҫын. Александр Политов та шуҫӑмпа ӑмӑртмалла тенӗ пек кашни саманта шута хурать. Мӗншӗн тесен унсӑрӑн пысӑк хуҫалӑха ҫирӗп алра тытма ҫуккине вӑл кӑкӑр сӗчӗпех астивнӗ. 1995 ҫултан вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑрманта пурӑннӑ, эпир картунта пурӑннӑ. Ятсем ун чухне 78-та анчах ҫав вӑхӑтраччӗ. Эпир яланах вӑрманта чупаттӑмӑрччӗ, мӗн тӑваттӑмӑрччӗ, чупса ҫӳреттӗмӗрччӗ, тренировкӑсем тӑваттӑмӑрччӗ. Ӗҫпе пиҫӗхсе ӳсекен ял ҫынни пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен хӑрамасть. Ытти ҫамрӑк пек тӗнче касса ҫӳресе ҫӑмӑл ҫулсемпе телей шырамасть. Александр Политов та 30-мӗш ҫул ӗнтӗ тӑван шкулне ҫул такӑрлатать. Малтан хӑй ӑс пухнӑ, халь ачасене вӗрентет. Методикине вара тӑван йӑмӑкӗпе пӗрле тӗрӗслет. Йӑмӑк ман Олимп резервӗнче вӗренет. Кӑҫал юлашки курс ӗнтӗ. Вӑл каникулта чухне яланах пӗрле тренироваться тӑватпӑр. Ӑна тӗрлӗ-тӗрлӗ упражненисем, спецбеговые упражнения темелле ӗнтӗ. Чупатпӑр, ускоренисем тӑватпӑр. Вообще физика подготовкӑна хатӗрленме тӗрлӗрен нагрузкӑсем хушатӑп. Тренерсем пачах та хирӗҫ мар. Наоборот, Станислав Иванович ыр сӑмахсемпе асӑнать. Вӗри юнлӑ, ҫамрӑк чунлӑ специалистсемсӗр ялти шкулсене те йывӑр килнине физкультура вӗрентекенӗ лайӑх чухлать. Ҫавӑнпа та инҫет телей ҫутипе мар, ҫывӑхрипе сӑпайлӑн ҫырлахать вӑл. Ӗлӗкхи чӑваш хӗрарӑмӗсем темле пуян пулсан та мухтанман теҫҫӗ. Несӗлсене килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа Александр Политов та хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсем пирки ытлах калаҫмасть, мухтанмалӑх сӑлтавӗ пулсан та. Александр полиатлон енӗпе спорт мастерӗ. Апла пулин те ывӑлӗн шутласа ҫитерме ҫук медалӗсемпе кубоксен йышӗнчи юлашки парне тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтернӗ Политовсене. Ӑна тивӗҫессишӗн ял спорт ӑмӑртӑвӗсенче 7 ҫул сиктермесӗр хутшӑннӑ ҫамрӑкӑн турникрен туртӑнса, йӗлтӗрпе чупса 3 ҫухрӑма хыҫа хӑварма тивнӗ. Ҫитменнине сӗт сумалли аппарата питӗ хӑвӑрт сапаласа пуҫтармалла пулнӑ. Ҫапла хӗллехи 3 тӗсри кӑтартусемпе чӑваш каччи пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Камшӑн кӗтменлӗх, камшӑн ҫитменлӗх. Александр ҫитес ӑмӑртура тата та лайӑхрах кӑтартупа таврӑнма ӗмӗтленет. Ҫуллахи ӑмӑртусенче ун каллех чи вӑйлӑ шутланакан якут каччипе ӑмӑртма тивет. Эпир унпа яланах ӑмӑртатпӑр, тупӑшатпӑр. Вӑл манӑн юлташ тесе калама юрать. Утӑ ҫуласси ҫавӑнпа вӗсен национальный вид спорта. Вӗсен ҫавӑн пек соревновани пур. 12 сехет хушшинче вӗсем ҫавӑпа ҫулаҫҫӗ. 12 сехет хушшинче вӗсем пӗр гектар ытларах ҫулаҫҫӗ. Ӳт-кӗлеткене кулленех пиҫӗхтерсен кунта та мала тухма пулатех, шанать Кӳстӳмӗрти ӑмсанмалли ҫамрӑк хусах. Этем сывлӑхӗ нумай сӑлтавран килет. Медицина ӗҫченӗсем тӑрӑшуллӑ пулни, хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫлани, ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Молоствов тухтӑрсен ҫемйи ҫинчен Елчӗк тӑрӑхӗнче пӗлмен ҫын ҫук та пуль. Вӗсен пӗтӗмӗшле ӗҫташӗ паянхи куна 122 ҫулпа танлашать. Елчӗк районӗнче больницӑра тӑрӑшакан паллӑ терапевт Любовь Молоствовӑн ӗҫ кунӗ ирхи 6 сехетре пуҫланать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗн ӗҫ пӳлӗмӗнче ларма вӑхӑчӗ те ҫук. Ҫын нушине чӗре витӗр кӑларма хӑнӑхнӑскер ир пуҫласа каҫченех ура ҫинче. Больницӑри терапи уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче 45 ҫул ытла тӑрӑшать. Яланах ҫынна пулӑшма хатӗр. Ҫамрӑк тухтӑрсем килсен Любовь Сергеевнана, Любовь Сергеевна вӗсене яланах вӗрентсе пырать. Пациентсем Любовь Сергеевнана питӗ юратаҫҫӗ. Вӗсем Любовь Сергеевна патне килме питӗ хавас. Унӑн вот калаҫма та, вот сасси те ун чӗвӗл-чӗвӗл чӗкеҫ пек. И палатӑна обхода килсен пациентсем ун калаҫнине итлесе кӑна тӑрасшӑн. Вот ун калаҫнипе дисциплинӗҫсем лекарствӑсемсӗр пуҫне. Любовь Сергеевнӑн юратнӑ мӑшӑрӗ Анатолий Молоствов та ҫак больницӑрах психиатрта вӑй хурать. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна сывлӑх сыхлав министрӗн пуканне те, республикӑри ытти ӑшӑ вырӑнсене те сӗннӗ иккен. Анчах та хисеплӗ тухтӑр Елчӗк ҫыннисене пӑрахса хӑварман, тӑван кӗтесрех юлнӑ. Сиплев учрежденинче невропатологра, тӗп тухтӑрта, район администрацийӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хунӑ чухне те мӗнпур ӗҫе тӗплӗн тума тӑрӑшнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Елчӗкри тӗп больница ҫуртне тӑвас ӗҫре те вӑл хастар хутшӑннӑ. И мана, ҫамрӑк коммуниста, значит, райком, райисполком шанса пачӗ ҫӗнӗ больница тума. Ҫӗнӗ больницине йывӑрпа ун чухне укҫа пулман, паман укҫине. Вара колхозсенчен, Елчӗк районӗнчи ҫак колхозсенчен малтан пӗр тенкӗ пуҫтарнӑ гектар пуҫне, унтан пуҫтарнӑ 3 тенкӗ, унтан 5 тенкӗ. Ҫапла ҫӑмӑл мар лару-тӑрура сиплев учрежденине хута янӑ. Тӑрӑшса ӗҫленишӗн тата пуҫарулӑхшӑн Анатолий Ефимовича Хисеп палли орденпа чысланӑ. Паян Анатолий Ефимовича 75 ҫул тесе никам та каламӗ. Хӑй ҫулӗсенчен вӑл самай ҫамрӑк курӑнать. Ырӑ ят-сум вара ахальтен килменнине палӑртать. Чӑн-чӑн тухтӑр чӑн малтан пӗлӳ пулмалла, ҫынна юратмалла. Действительно, врачпа тӗл пулса калаҫса тухса кайнӑ хыҫҫӑн этем чунне лӑплантарса тухса каймалла. Эп ҫавӑн пек шутлап. Хисеплӗ мӑшӑр пӗр вырӑнтах ӗҫлет пулин те ытахальтен калаҫса ларма вӑхӑт ҫук вӗсен. Сайра хутра тӗл пулсан та сӑмах ӗҫ пирки пырать. Любовь Сергеевнӑпа Анатолий Ефимович Елчӗк район ҫыннисене сиплеҫҫӗ пулсан, вӗсен хӗрӗ Татьяна вара Шупашкарти хула клиника центрӗнче тӑрӑшать. Ача кӗтекен хӗрарӑмсене вӑл витӗмлӗ пулӑшу парать. Паллашар-ха унпа тӗплӗнрех. Тухтӑрсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ Татьяна Молоствова урӑх ҫул пирки шухӑшлама та пултарайман. Акушер-гинекологра кунта вӑл 20 ҫул ытла тӑрӑшать. Паян хула клиника центрӗн заведующийӗ хӗрарӑмсен консультацине ертсе пырать. Ача кӗтекен хӗрарӑмсене ытларах вӗсен ачин сывлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Пирӗн пата килекен йывӑр ҫын хӗрарӑмсем ытларах тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Вӗсен ыйтусене пурне те хуравласа, тӑрӑшса, лӑплантарса яратпӑр вӗсене. Медицина профессине суйласа илнӗшӗн пӗрре те иккӗленместӗп. Вӑл ман пурнӑҫ, ман савӑнӑҫ. Татьяна Молоствова пысӑк ӑста пулнине чылай ҫынран илтме пулать. Йывӑрланнӑ хӗрарӑмсем те яланах ун патне пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Екатерина Васильева пӗрремӗш пепкине кӗтет. Тухтӑртан нихӑҫан та пӗр сивӗ сӑмах та илтмен тет вӑл. Ӗҫре чӑннипех те телей тупнӑ Татьяна Анатольевна пытармасть, тухтӑрсен ӗҫ династине ывӑлӗсем тӑсасса шанать. Ҫак кунсенче шкул пӗтерекенсемшӗн юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Республикӑри 5000 ытла ҫамрӑк тӑван шкулӗпе, юратнӑ вӗрентекенсемпе, пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе сывпуллашать. Тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухакансем вара кӑҫал 11 000 ача. Шупашкарти кадет шкулӗнче юлашки шӑнкӑрав уявӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Тӗп хулари Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнчен кӑҫал 22 ача вӗренсе тухать. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пур енлӗн хатӗрленнӗ ҫамрӑксем валли паян юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Вӑл ҫутӑ ӗмӗтлӗ малашлӑха йыхравларӗ, ҫав вӑхӑтрах умра чи яваплӑ тӗрӗслевсем, патшалӑх экзаменӗсем ҫывхарнине те аса илтерчӗ. Юлашки шӑнкӑрав уявне ача-пӑчапа ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ. Кадетсем тумӗпе кӑна мар, йӗркелӗхӗпе, ӑс-тӑнпа, обществӑри хастарлӑхпа малашне те малта пуласса шанаҫҫӗ аслисем. Ҫак шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра вӑл аслисене итлеме, ӗҫе тӗплӗн тума, пур япалана тӑрӑшса шанӑҫлӑ тума вӗренсе ҫитрӗ. Хамӑн пулас профессие эпӗ ҫак шкулта суйласа илтӗм. Эпӗ ҫар ҫынни пуласшӑн. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара вӗсем Тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2018 ҫул тӗлне Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Юлашки шӑнкӑрав Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекен 88 хӗрпе каччӑшӑн та янӑрарӗ. Малашне вӗсене аслӑ шкулсемпе техникумсем кӗтеҫҫӗ. Уйрӑлу саманчӗ кашни ачашӑнах пӑлхануллӑ. Ҫак пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне туптанипе танах вӗсем туслӑха хаклама, ырӑпа усала уйӑрма вӗреннӗ. Пулас ӗҫ пирки те шутланӑ. Пиллӗкмӗш гимназире юлашки шӑнкӑрав уявӗн хӑйӗн йӑли-йӗрки те пур. Ачасем саппунлӑ кӗпесем вырӑнне ятарласа ҫӗлетнӗ гимнази тумне тӑхӑнаҫҫӗ. Вӗренсе пӗтерекенсене кӗҫӗнрех класрисем чечек парса саламлаҫҫӗ. 11-мӗш класс ачисем вара юратнӑ вӗрентекенӗсене тав туса юрӑ парнелеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри куҫҫуль юхнине те пытармасть. Юлашки шӑнкӑрав пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрне уҫакан паллӑ. Яш-кӗрӗм ҫитӗнсе ҫитнӗ, эппин кашнине хӑй тӗллӗн пурӑнма вӗренмелле. Малалла вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче географипе информатика тытма суйланисем патшалӑх пӗрлехи экзаменне пӗрремӗш хут ҫырӗҫ. Тӗп хулари 62-мӗш шкула ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Кунта малашне самбо тата дзюдо енӗсемпе пулас спортсменсене хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Спорт хатӗрӗсене вӗрентӗве аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн тивӗҫтернӗ. Ҫакӑн ҫинчен калакан килӗшӗве республика правительствипе ҫӗршыври ҫутлӑх ӗҫӗ «Просвещение» ятлӑ вӗрентӳ пӗрлешӗвӗ ҫулталӑк каялла алӑ пуснӑччӗ. Шупашкарти 62-мӗш шкул кӗрешӳ енӗпе хатӗрленӳ центрӗ шутланать. Ачасене кирлӗрех ҫак япала. Кунти ҫак микрорайонта ачасем питӗ нумай, спортпа вӗсем питӗ туслӑ. Кунти шкул вӑл спортпа хӑйне палӑртса тӑратать. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗ коверпа тата ҫӗнӗ оборудовани, спорт оборудованийӗ килнӗ хыҫҫӑн тепре ҫулталӑкран, ман шутпа, чемпионсем нумайланаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп ҫак пирӗн ҫак шкулта. Уроксем хушшинчи тӑхтава ачасем усӑллӑ ирттерчӗр тесен тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Шупашкар хула администрацийӗ «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» ятлӑ проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн шкулсен ҫумӗнче ачасене вӑхӑта усӑллӑ та савӑк ирттермелли лапамсем туса памалла. 27-мӗш шкулта ҫак проекта виҫҫӗмӗш ҫул пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Вӗсем кӑҫал та хула администрацийӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Шкул ҫурчӗпе юнашар спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ, вылямалли тӳремсем, велосипед вырӑнӗсем, пултарулӑха аталантармалли лапамсем тунӑ. Этнокӗтесре вара пӗчӗк ҫил арманӗпе пусӑ туса лартнӑ, кӗпер хывма пуҫланӑ. Шкул картишне ачасем шухӑш-кӑмӑлне шута илсе ҫеҫ илемлетеҫҫӗ. Настя Кустова шкул таврашне чечексемпе илемлетмелли проект хатӗрленӗ. Вӑл пурнӑҫа кӗрсен ачасем чечек пахчи ытамӗнчи асамлӑ саксем ҫинче шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларӗҫ. Ҫакнашкал проектсем ачасене шкул пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварма, тавралӑха илемлетме тата шӑпӑрлансем аслисемпе пӗрле хатӗрленӗ шухӑш-кӑмӑла чӑнлӑх тума пулӑшаҫҫӗ. Шкул ертӳҫи Людмила Жукова палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем тӑрӑшнипе чылай ӗҫ туса ирттернӗ. Ман ӗмӗтри шкул картишӗ проект ҫавӑн пекех Шупашкарти 10-мӗш, 24-мӗш тата 40-мӗш вӑтам шкулсенче тата тӗп хулари ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче пурнӑҫланса пырать. Унти картишсем те часах хитререх те хӑтлӑрах пулӗҫ. Пирӗн вӑй пӗрлӗхре. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Раҫҫейре Кириллпа Мефодий апостолсене асӑнса тата славян ҫырулӑхӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак куна халалласа ҫӗршывӗпех чылай мероприяти иртрӗ. Вӗсенчен пӗри – ачасен пӗрлештернӗ хорӗн концерчӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ачасем чӑн малтан чӑваш гимнне янраттарчӗҫ. Кунта республикӑран пултаруллӑ та хастар 600-е яхӑн ҫамрӑка пуҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех концерта Чӑваш патшалӑх симфони академийӗн капелли хутшӑнчӗ. Ун ертӳҫи Раҫҫей халӑх артисчӗ Марис Яклашкин. С чего начинается Родина, вместе весело шагать, Моя Россия, Катюша тата ытти те. Пурте пӗлекен юрӑсен сӑмахӗсене те пухӑннисем ачасемпе пӗрле шӑрантарчӗҫ. Ой, красавица, перепелка, перепелочка, Раз иголка, два иголка, будет елочка. Раз ощечка, два дощечка, будет лесенка. Раз словечко, два словечка, будет песенка. Вместе весело шагать по просторам. Пуҫтарӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫакнашкал уяв йӗркеленӗшӗн пӗчӗк юрӑҫсене тата ашшӗ-амӑшне тав сӑмахӗ каларӗ. Шупашкарта эрне тӑршшӗпех Пӗтӗм тӗнчери вуннӑмӗш фестиваль пырать. Вӑл уҫӑлнӑ кун куракансене Александр Прошкин ӳкернӗ «Чудо» илемлӗ фильмпа савӑнтарчӗҫ. Кинофестиваль вӑхӑтӗнче яланхиллех тӳлевсӗрех фильм курма тата пултарулӑх каҫӗсене ҫитсе килме пулчӗ. Фестиваль Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлчӗ. Кунта халӗ сцена ҫинче ташлама та, пысӑк экран ҫинче кино пӑхма та май пур. Залра ҫутта сӳнтериччен пуҫтарӑннисене фестивалӗн жюри пайташӗсемпе тата программӑна кӗнӗ фильмсемпе паллаштарчӗҫ. Кӑҫалхи конкурса пурӗ 27 фильм хутшӑнать. Пӗтӗмӗшле вара экран ҫине 100 ытла кинолента тухӗ. Вӑл шутра совет саманинчи тата Раҫҫей классики те, тӗрлӗ халӑх кун-ҫулӗ ҫинчен ӳкернӗ документла фильмсем те. Фестивале уҫакан тӗлӗнтермӗш фильм куракана тӳрех тыткӑна илчӗ. Унта 1956 ҫулта Самарта пулса иртнӗ чӑн пулӑм ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Хӗр чун савнине кӗтсе илейменнипе Турӑ сӑнӗпе ташлама пуҫлать. Ӑнсӑртран хытса каять. Ялта пурӑнакансем хӑранипе шӑв-шав ҫӗклеҫҫӗ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗнче зал тулли ҫын пухӑнчӗ. Ларма вырӑн пулманран ура ҫинче тӑрса пӑхакансем те чылай пулчӗҫ. Ытти куравсенче те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Ҫеҫпӗл кинотеатртах 1992 ҫулта ӳкернӗ «Короткое дыхание любви» илемлӗ фильма кӑтартрӗҫ. Курма килнисене пултаруллӑ продюсер тата Шупашкарти кинофестивалӗн жюри пуҫлӑхӗ Марк Рубинштейн хӑйӗн ӗҫӗ пирки тӗплӗн каласа пачӗ. Кинокартина иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗнче пурнӑҫа сӑнласа парать. Кунта ҫынна вӗлерни те, наркӑмӑшпа алхасни те, пурнӑҫӑн пур енӗ те пур. Шӑпах ҫак ҫулсенче цензура пӑрахӑҫа тухать, киноиндустрийӗнче те ирӗклӗх хуҫаланма пуҫлать. Фильм сюжечӗпе Афган вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ офицер тыткӑна лекет. Анчах хӑтӑлма пултарсан та Алексей тӑван ҫӗршыва мар, Финляндие ҫул тытать. Унта пурӑнма юлать. Вӑхӑт иртсен Питӗртен килнӗ Ритӑна тӗл пулать. Хӗрарӑм кунта канма килнӗ, каччӑ ӑна килӗштерсе пӑрахать. Рита Алексейрен самай аслӑ, унӑн ывӑл ӳсет. Алексей савнӑ ҫын хыҫҫӑн Россие ҫул тытать, анчах юрату виҫкӗтеслӗхне лекет. Ҫак кино мана питӗ тӗлӗнтерчӗ. Кунта шутламалли нумай. Килӗшрӗ-и, килӗшмен-и, халь калаймастӑп. 90-мӗш ҫулта, ҫулсенче мӗн пулса иртни пирӗн ҫӗршывра, Раҫҫейре ҫак кинора кӑтартса панӑ. Ҫавӑнпа та ку вот эпохӑна, вӑхӑта пӗлме пулӑшать ҫак фильм. Фестиваль программине тӑратнӑ фильмсен йышӗнче чӑваш режиссерсен ӗҫӗсем те пур. Марат Никитинӑн «Фуга», Владимир Корсаковӑн «Сурӑм хӗрӗ», ҫавӑн пекех Елена Рябцевӑн, Владимир Синяевӑн илемлӗ фильмсене кӑтартрӗҫ. Кинофестиваль епле иртнине тата унӑн ҫӗнтерӳҫисем ҫинчен эпир хамӑрӑн ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр-ха. Мӗн авалтан чӑвашсем ака-сухара вӑй парса тӑнӑ хӑватсене тав туса, акса-лартса хӑварнине аван пуҫтарса илме ыйтса Акатуй ирттернӗ. Пӗлтӗр Раҫҫейри чӑвашсен Акатуйӗ пӗрремӗш хут Крымра пулнӑччӗ. Кӑҫал вара Иркутск хулине Байкал кӳлли хӗрринех ҫитесшӗн. Чӑваш Енӗн сумлӑ делегацийӗ эрне вӗҫӗнче ҫулҫӳреве тухса кайрӗ. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пирӗн паллӑ поэтӑмӑрӑн Константин Ивановӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫак ятпа Пелепей районӗнчи Слакпуҫӗнче пысӑк уяв. Чӑваш Енрен кайнӑ делегаци унта пулнӑ хыҫҫӑн малалла Тюмень тӑрӑхне ҫул тытать. Вырсарникун, ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче, кунта пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ кӗрлӗ. Тюмень хулинчен сумлӑ делегаци вӑрӑм ҫула кӗскетсе Красноярска ҫитмелле. Унти хастар чӑвашсемпе тӗл пулса ҫавра сӗтел савӑнӑҫлӑ концерт ирттерме палӑртнӑ. Иркутск тӑрӑхӗнчи Тайшет районӗнче те чӑвашсем чылай пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн делегаци унти йӑхташӑмӑрсене пуҫтарса чаплӑ уяв кӗрлеттересшӗн. Малаллахи ҫулҫӳрев вара Байкал еннелле пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Иркутск хулинче чӑваш культурин кунӗсем иртмелле. Тӑваттӑмӗшӗнче ӗлӗкрен пыракан уяв Акатуй пӗрремӗш хут Байкал хӗрринче пулӗ. Чӑваш наци конгресӗ тата наци чӑваш наци телевиденийӗпе пӗрле вӑрӑм ҫула тухса каятпӑр. Пӗрремӗшӗ эпир пӗлтӗрех калаҫса татӑлнӑччӗ Крымра чухне. Кӑҫалхи ҫул, 2017 ҫул, чӑвашсен Акатуйне тӑватпӑр Иркутскинче, Байкал хӗрринче тесе. Хамӑр каланӑ сӑмахсене ӗҫе кӗртетпӗр. Эпир маттур, маттур чӑваш халӑхӗ. Нимрен те хӑрамастпӑр эпир, анчах та ҫак ҫул ҫӳревӗн пӗлтерӗшӗ ҫав тери анлӑ пулнине манӑн татах тепӗр хут палӑртса хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн унта пурӑнакан пирӗн тӑвансем вӗсене шӑпах пирӗн ҫине пӑхаҫҫӗ вӗсем, Чӑваш Енне пӑхаҫҫӗ, Шупашкар хулине пӑхаҫҫӗ. Вӗсем вӑйлӑрах пулаҫҫӗ, ҫирӗпрех ура ҫинче тӑраҫҫӗ. Хамӑр кӑларӑмсенче ик эрнене яхӑн тӑсӑлакан ҫулҫӳрев пирки кулленех тӗплӗнрех паллаштарса тӑрӑпӑр-ха сире. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.